Yoq, mına bir shax degen shıǵarsıń ba? Aw, aw, Rusa, aw, Rusa, aw. Bárshege assalawma áleykum, amansızlar ma? Mikrofon endi usı kúni, házirli bolsın. Sizler menen kórisip turǵan quwanıshlıman. Búgin mini turnirdiń уже ekinshisi, ekinshi sezon dep qoydıq atın, sol ushın sol. Mine, házirde 21 komanda bolsa, 20 komandadan ótip ketkennen keyin, даже 18den ótip ketkennen keyin, artıǵı artıq jeke. Sol ushın bizler olardı, tak, bes matchqa bólgen jaqsı dep oyladıq. Sonıń ushın hár qaysısı bir matchtan dem aladı. Hár qaysısı bir gruppamız. Al, Sani. Bizde qayaqlar? Oy, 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 oy. Fight. RK Visiondı. RK búgin aldı slottı. Kerker Kalpak, Respect. Madara. DS. DS Kodes. Star. Stardıń birewi Blood bir zat degen. Men ekewin de Star dep aytaman buǵan. Meni keshirińler. Kaf, RK. A, boldı. RK, RK menen oynaydı ǵoy. Sebebi RKnıń spotı da ol jer. RK postoyanno túsip oynaytın jer. Eva, aytıp qoydım. Sani, bul qızlarımız, Nilu, Sani, al bul jaqta. Sizlerge kórsetiwge háreket etemen. Nukos. Nukos, mına jaqta bar. Tak. Grafika jaqsı ma? Mına. Jaqsı. Bizler bılay kórsetken jaqsı dep oylayman. Birinshi fight, KF Official hám de, tak. RK bizde. Shax. A, nok bolǵan Islam. Degen menen ózine kelip aldı. Rice, Smoker, Shax, Islam. Bul jerde túrkiyalı igrok ta bar ishinde. Isko. Aynazar, Nukos. Уже birinshi match, уже eger faytta jeńislerge erisse, dux, motivaciya da komanda ushın solay jalǵasadı, kóbinese. Nukos, Aynazar, Isko, legenda. Al bizde ping что, бля, 20. Bılaysha, 52. Shax. Kep, keshe neshinshi orın aldı FIFA? Meniń sózlerim jeke sizlerge 4 minutten keyin jetip keledi. Ushın, sorry. Respect hám de Kerkarupak. Da, bul jaqta fight bolıwı kútilip atqan edi. Kolenok, bratan. Biz taptıq. Bratan. Tak, bratan. Ins Esport. Ha, Kazanbas, Taki, Uza, bul jaqta Respect. Shax. Bul bizde. DS, Madara, Madara Team. Madara Team emes, PSS bul. Házirde. Исправить igroklar. Minus esport. Dawısım bar. Oy. Shaq. Tak, biz de jáne de faytlar kórisiwge háreket etemiz. Legenda. Aqırǵı igrok. Legenda. Respekt, Erulxanda tórt kill. KR Qaraqalpaq házirde oyınnan shıqtı. Yaǵnıy bul jaqta ERK, KF Official tárepinen ERK hám de KR Qaraqalpaq. RK Legenda komanda, eba. Чисто без минус Respekt hám de Visionda. Vision emes, KF. Al bul jaqta Star, Predatorlar, KF emes, bul Hunterler. Yaǵnıy Murat Esport. Bizler olardı alıp beriwimiz kerekpiz. Star. Tak, bizde. Abda. Makesha. Abdada eki kill, молодец. Seriously. Crusher Speed. Energy Speed. Okay. Assalawma áleykum, jigit, bárshege. Toǵızınshı hám altınshı komanda boldı. Siyasat. Abdurnis. Abdı da, Abdı degen gruppa. Zayran. Aha. Avian jazaǵana qaldı tek. Varsha Speed degen tek bir oynap turıptı. Ins. KF zonada. Kings Power da kirip keldi zonada, zonaǵa. Deadly Squad igrokları. Aldınǵı turnirimizde top aylanǵan komanda igrokları házirde Deadly Squad atı menen kirip atırıptı. Bizde Deadly Squad eki komanda. Crusher Speed. Minus bolǵanı kórsetilip atırıptı. Bul PUBG'niń bagı. Wow, TXT, Taqıyatash. Sıyaqlı jolǵa kirip keliwde. Bazarı. Vision igrokları. Kades, Kades. Oh my God, deydi. Aha. Respekt. Связан. Ya, jigitlerimiz ona kiriw kerek. Ne bildireyin? O, DS. Da, mına jerde fayt boladı, házir kórsetemiz. Star. Фрези. Атон, Эгоист, Мухит. Hadi. Freziden qanday nok? Eba. Mına Frezi. Qanday zajim, eba. Star, jigitler. Muxit kirip bardı. Tak. Egoist hám de Atom nok. Frezi jáne de. Atom. Muxit. Mako, jalǵız. Tak, granata alǵan kórinip atırıptı bizde. Frezi hám de Egoistten. Mako, bir jalǵız ózi. Muxit. Mako, oy. Lune, Fire Ladies. Bizde Deadly Squad igrokları jáne de nok bolıp qaldı. Mında, biraq boldı. No, tura aladı. 4 kill esabında. Oa, házirde úsh komanda minus bolmasa, házirde kapshın ba? Tak. Men túsinbedim bul jerdi. Tak, bizde. Respekt. Bizde jeke, короче, KT kórsetip, sonda The Adlis kvadriciklları bir kill menen minus, RK da minus, KR Qaraqalpaq ta minus, Stardıń bir komandası minus, PK da minus тоже. Kete. Balibek. Eva. Gold. Dado. Kayfarik. Eva, Kayfarik tana. Уже qızlar da jetip keldi ma? Dástin jaqınlawda. Shaq. Kimler? Eskanor. Alibek. Eba. Dado tárepinen. New Gaming, короче. DS menen qarsılas bolıp qaldı. Dado. 12 komanda qalıptı, игрок. Respekt hám de. My God. Oo, Alibek. Молодец. Demek, Taxidash, respekt. TXT. TXT de jetip keldi. Assalamu aleykum, Aypro. Alibek. Eki kill. Так, ne? A, Kings Power. Caption. Caption da úsh kill. Kings Powerda qalısıp atqan joq. Oy, salom aleykum. KF Official minus, Kings Power tárepinen altı kill. Jańaǵıday eki kill edi, Caption. Úsh kill. Так. Altı kill jetkizip aldı. Jáne de. Kimniń esi keldi? Kimniń esi? Predatorlar. Firelight eske qarasa. Kórsetip alıp beremiz. Taxidash, TXT. Ayıramiz dep edi, biraq tórt kill házirde. Taxidash. Zangetsu, Timmy, Tuan Blitz, Eskanor. Jeke Qazaqstan komandası ekinshi, úshinshi, tórtinshi, besinshi matchtan baslap endi Qazaqstan komandası da bir matchımızda. Bolsın, qızıq momentlerdi jazdırmań. Так. Mına statistika это. Tak, grafika, mınanday grafika bermedik pa, ya? Caption. Atan. Tez, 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 tez. Caption. Anar Serekeva. Oy! PSS usalıp qaldı. Caption. Aveno. Aveno, Aveno, Qońırat eSporttan, tak, aqırǵı. Insi eSportta. Kill ala ma? Kapitan. Kapitan nok, FX sol tárepten. Bul jaqta Predatorlar. Respekt. Yaqshı. Barlıq igroklarımız mında. Altı komanda, 19 igrok. Da. Sport. Kings Power, Taqıyatash, Respekt, Predator, Fearless Goddess. Da, úyrendi Respekt usı atmosferaǵa. Jasik. Nok. Jaqsı. Turǵızıp aladı Jasik. Xerox. No, qansha? Kings Power. 6, 11 kill. Top 1. Qansha? Jasik, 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 5 kill. Barın berip atır komandası ushın. Muxit, Raziya. Bizde úsh komanda. Predator. Kings Power. Hám de Dead Squares. Da Jasik nok. Kings Power. Predator. DS. Raziya. Hám shetten. Ya, ay, dalada alıp qoydı Kings Power. Caption. Oy. Kúshler teńlesedi boladı. Barlıq komandadan duo igroklar. No. Qayta joqarıda turǵan igroklarımızda nok bar. Muxit nok. DS igroklarınan. Raylardan Jasik nok jáne de. FX jaqsı kirip kiyatırıptı. No, eki igrok nok bolǵan menen. Da, kúshler teń. DS turǵıza ala ma? Aydalada ǵoy, joqarıda. Kings Powerdan nok bolsa aqlaw qıyın. Zona sırtında. Caption. Oy. Son. Fixa. No, Kings bar игрока. Deadly Squad, Predator. Qaysı? Qaysı? Qalay kórip tursań? Men jańa kóz, sol múyeshtegi igroktı kórsetken jaqsı shıǵar dep. Son betten ákelip turıp, kishkene kameranı. Bılay kórsetpey boladı. Jasik, házirde 5 kill komanda ushın. Oy, minus. Jasik. Oy. Boldı. DBS. Boldı. Topqa da. Top tez bar. 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 0. Bılay. Tak, usılay kórsetken jaqsı shıǵar deymen. Oy. Jasik. Ex, qaldı. DS, top 1. Bul ótken turnirimizde birinshi orındı alǵan komandamız. Házirde, jáne de top 1 menen. Tak. Tak, bizde Muxit, Atom, Frezi, Egoist, Teddy. Squad igroklar 10 kill, top 1. Jasik, Haishnik, Jamshid, Zero. Predatorlar 7 kill, top 2. Kings Power bolsa 13 kill, top 3. Bular da jaqsı. Tak, 13 kill. 13 kill. I potom mına jaqtan 5 ptes berse, 18 ptes ta Kings Powerda. Al mına jaqta 10, 10, 20 ptes ta, báribir de birinshi orında olar. Aldıda eken. Biraq top 3-te komanda top 2-den ótip ketti. Top 4-te qarıq emes. Taqıyatash, 9 kill, top 4. Respekt bizde. 6 kill. Yaq, 5 kill. Respekt. Respekt. 5 kill. Molodec. Men respektke hayran qaldım. Alibek, Erkosh, Sardar, Miko. Altınshı orında Dáke, Qazanbas, Kapitan Usa. Ins Esporttan negedur oyın ashılmay turıptı. 1 kill. Xanterler. Xanterler igroklar bar házirde. Kurat Esport. Вообще quramalı jege. 1 kill. Top 7-te. Tribunal, Turdush, Kofein, Madara, PSS, 4 kill. Nilu, Aura, Lunaya, Sani, 0 kill. Roy, Smoker, Shah, Islam. Graf Official, 8 kill. Shaxtan 6, túrkiyalı legioner bar ishinde. Taǵı da aytıp ótemen. Jaqsı, ózgeshe oyın. Mına, iye. Dado, Gold, Kitty, Kayfarik, oh my god, degen komanda 1 kill, 11-de. Respekt. 4 kill. O, mında ǵoy. Respektler jallanǵan ǵoy, короче. Frozen, Ryzen, Busa, Twiz, 3 kill. Top 13-te. Neo Gaming igrokları 0 kill, top 14-te. Úyrene almay atqan sıyaqlı. Baka, bulardıń jigitleri 2 kill. Top 15-te. Star 0 kill. RK 15-te 0 kill, 17-orında, 18-komanda, 18-orında KRK Qaraqalpaqta 0 kill. Deadly Squadis Academy 1 kill. Top 19-da. Bizde 19 komanda kirdi. Negizi 21 komanda oynaw kerek. Bılay, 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 reset qılıp. Bizde házirde birinshi matchımızda Deadly Squadis 10 kill, top 1. Komandalar qalay, qaysı gruppada túskenlerin jege sizler házir kóre alasızlar. Deadly Squadis házir top 1. Qanday gruppaǵa túskenlerin házir kútiw barısında, ekinshi matchtı kútiw barısında kórip alsańızlar boladı. Kettik. Endi A, B, C, D, E bolsa, E gruppamız dem alǵan edi. Tiger King menen Qazekeń, Qazaqstan klanı. Endi D gruppa dem aladı. Tak. Tak. Tak, bizler keyingi match kóremiz. Miko eń jaqsı igrok. Razik eń 40 kill komanda ushın top oynap berdi. Keyingi match baslap jiberiwimiz kerekpiz. Tak, bizde srazu keyingi match. Короче, mına ekinshi match. Birinshi matchtı jazıp jibergenmen, biraq barlıǵı tuwrı. Далее, ulıwma 21 komanda bolsa, házir 16 match oyında boladı. Tez-tez kiremiz. Tez-tez kiremiz, jeke. Baslap jibereyik. Ózimiz waqtımızdı ózimiz almayıq. Ele tórt match usınıń menen. Allo. Aw, bratan. Aleykum assalam. Dúnya dedim da. Ha, turnir dedim. Qansha kerek edi? Biraq mende dawısım esitilmeydi, jazsańız jaqsı bolar edi, ya. qoyshı, mına jalıqıp ketti endi. Tak, tak, tak. Dawısım bar endi. PH, Kings Powerge start. Jigitler. Júz basıldı. Let's go. Тоже. Давайте сюда. Mınaw тоже basqa jaq, mınaw. BK. O, qanday granatalar. Kings Power da qıynaldı. Sar, jigitler. Ha. Skillsi top eki nam alǵan komandamız házirde. Qıynaldı. Sap. Yarka. Yarka. Major. 5 kill. O, Qazaqstan komandası boldı. BK bir zat degen komanda. Biz onı qısqasha aytıp qoyamız. Пока, пока. Fire Lilias, Lilo, Kandia, 3 kill. Tak. Сейчас, подожди. Berdi. qalamız, jigitler. Keyingi spawn. Kirdi. Sar, Major, eń aqırǵı igrok. Fire Radius, besinshi komanda Kings Power, Sar. Mına 16 komanda, 12 ǵana, 12 ǵana komandamız qaldı. Kings Power tárepinen Kayfari тоже knock. E, qalay ol? PR Karakalpak. Bizler mınanday alıp bergen jaqsı shıǵar dep oylayman. Milo. Tústi, tústi. Raya, Raya gruppaları. Jasik. Конечно, SSR. Bizde Speed, Aynazar. Aha. Aldımızda Aynazar otırǵan. Aynazar. Nice, egoist. Kendi. Qızlardan topqa qızlarǵa ketip ketedi. Predator joqarı. Kendi. Murat Esport, Yarko Olgas, Predator. Kendi. O, respekt. Aha, júdá. Aha, zonamız kishireydi. Biz zona sırtında qoydıq, respekt, igroklar menen birge. Bratan, Beka, Major. Bek. Al. Versace, bir daha son. Versace. Nok Jesse. Keńisbay. Predator. Da. Keńisbay jeńiske eristi. Представляешь, Berdaq. Speed. E, mine. Let's go. Вопрос. Altı komanda, bizde Prote Sport, Erk Wolves, Kings Bar, jáne de Respect, Neo. Nde, Squadis. Kill joq, jańaǵı top oynay almaydı. Muxit. Ato. Prezem Egoist minus. Ex. Egoist. Ne, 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 jigitler zona sırtında óldi. Oy, Muxit тоже. Yaqshı. Top úsh komanda. Kings Power, Murat Esport hám de Erk Wolvers. Erk, что ли? Kapsın. Yaqshı gúresedi. Berdaq тоже. Aynazar. Epa. Qalay qarap turıptı dep edim ózi. Красавчик. Ну, 4-ke 3 olar. Jigitlerimiz. Aynazardan oyın kóremiz. Aynazar, Nukus, Iska, Erk Wolvers, altı kill. Nukus. Kroshos. No, kúshli teńlestirip aldı. Nukus, Iska jaman tayarlanǵan ǵoy olar. Nukus. Formada emes shıǵar dep oylap edim. Sizde 1-0. Yo, teń sıyaqlı. Ekinshi match вообще basqasha. Demek, kúshler saqlanıp qalıptı. Granata qanday ushıptı da, ey, Nukus. Syaza. Sen jaqlasıp júredi. Suspit, Avena. Zonada RK. Endi ashıqqa shıǵıwǵa májbúr ol. Murat Esport. Endi tósep, dem tósep alıw kerek bular. Usı ahwal qıyın. Tak. Arena. Хорошо, Speed нок. Eba! Isko. Aynazar. Просто jaqsı poziciya. Zona boyınsha jaqsı háreketlenedi, Yarko. Молодец. Oy, вот, granata, beri. Хорошо, Speed jaqlasıp keldi. Nok, turǵızbam aldı da. Top kerek júdá. Sebebi birinshi matchta júdá soq qaldı. Esko nok. O, nok bolmay qaldı. Crosser Speed nok. Kerisinshe. Da. Kúshler endi jáne teń. Isko aptechka bola ma? Oho! Aynazar nok. Nokos, eba. Minus. Yarko bes top. Yarko bes топ-1. Nukus, Isko, Aynazar. Trio kirsem, топ-1 alıp ketti. Úsh, tórt, 10 kill. Top bir. Avino, Crosser Speed, Emre Speed, Ceza. Jeti kill. Ote Sport. Jeti kill. Top ekide. Kings Power. Jáne de killer. Top úshte. 15 kill. Kings Power'de. Deadly Squaders, eki kill. XY. Barrel. Ice, altı kill. Kill alınatlar bar top beste. Respect, eki kill. Predatorlar, úsh kill. Top jetide. Star, bes kill. Top segizde. PK degen plan jigitler ǵoy. Segizde bes kill. Fire Ladies, úsh kill, top toǵızda. Respect, bir kill, top 10da. Tiger Kingdom, nol kill, top 11de. Top 12de Ker Karakalpak, bir kill. Eki plus jeti, Jopi Yang, nol, top 13te. Qazaqstan komandası Falcon, nol, top 14te, top 15te Vision, bir kill. Taxetash, nol kill, top 16da. Aldınǵı oyında jandırıp óttik. Yarko Always, 10 kill, top 1. Versace eń kóp kill igrok, Versace eń jaqsı igrok. Xbox igroka. Yarko Always eń aqırǵı kill aldı. Yarko, Lukas komandası ushın kerekli top oyındı alıp berdi. Tak. Keyingi matchqa kettik. Welcome, ladies and gentlemen, and of course, today is going to be the round two, day two. I'm gonna be your host and caster, Necro John, alongside with me. If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Are too great to be landed. We're too great to be standing. They ain't never gonna stop us, stop us. Fly at 'em like choppers, choppers. Better took those risks, go put 'em on fist. We fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that what never could touch. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Shıqpaǵan ǵoy. Da, bizde de keyin bersin. Oy, qızlarımız. Давайте sportqa. Oy, sóylep otırman, jege. А так, нормально barlıǵı. Просто óship qalǵan ǵoy. Kandiya, Nilo, Sani, Aura. Nesi sportta jaqın. Ola, 11 komanda qaldı. Aviana. Nilo, komanda kapitanı. Ha, Aviana, Nox, Eva. Aura. Kóriler me, jege? Murat Esporttan. Aldamashta top 2 alıp, jaqsı nátiyje kórsetken komandanı qıynap qoyıwda qızlarımız. Nilo. Oy, Nilo nok. Cezar tárepinen. O, Kandiya. Sani. Da, bir-birden nok berdi qarsılaslarına. Oy, shish komanda Aptek, Murat Esport. Aura, тоже. Cezar, Kandi noktada. Aura. Ya. Qızlarımız full eń qızıǵı. Bir dana azaytıp aldı Murat Esport gruppanı. Tak, bul jaqta da kóriwimiz kerek, sonda qızlarımızdan fight kórgen júdá qızıqlı shıǵar dep oylayman. Respekt gruppalarda sen. Aqırın jaqınlasıwda. Aura. Nilo, komanda kapitanı. Óziniń on dosları qaytarıp ala aldı. Degen Kandi de jaqsı oynap otırıptı. Barlıǵı óz ornında bar. Aura basım astında qalmasaydı. Nilo, Kandi. Sani. Qızlarımız sheginiwdi maqul kórgen uqsaydı. Bul tuwrı variant. Álbette. Qızlardan nátiyjege oynap otırıptı. Basımdı qatırma, kim, Jaksı. Men audio ulıwma esite almayman strimden. Jeke, men lichkama ótip, óytik, búytik, anaw, mınaw. Men basımdı qatırmań, короче. Usı turnir tawısıp alǵannan keyin sóylesemiz, hár qaysımız benen, eger личный sóylesiw kerek bolsa. Odan shege maǵan личныйmen ótip, audio jiberip, óytip, búytip basımdı qatırmań. Men turnirden ba? Turnir tawısıwım kerekpen. Tuwrı emes pe, jeke? Так. Islam. Islam, Vision igroka. Vision igroka, no, házirde. Aldı. Tak. Smoker, старья. Smoker, Sha, Islam, bir kill, давайте, молодой игрок. Tak. Смерта. Respect, Star, Daddy's Goddess, Zarmazan Candy. Star. Kya? Надя. Smoker. Как? KF Official. Mına jaqta Respect. Deadly Squad syomkaları. Star. Hashtag. Prayer bolamız birge. Zero. Karta. Minus. Prayer тоже minus. Gandi. Top 6-ǵa shekem alıp kele aldı komandasın. Ну, ahwal qıyın. Oy, Kurat Esports, úsh kill. Jaqın, jaqın. Хорош, Speed. Nati, Asılbek. Kendi. Sha. Tak, eki komanda. Aha. Deadly Squad esa qaldı. Eki komandası da. Aha, давайте. Birge úsh. Great. Tak, bizde Muxit, Atom, Frazi, Egoist. 10 kill, top 1. Давайте, Qaraqalpaq, Jáhán, Rasulbek. Tórt kill. Top 2. Fire, Nilo, Aura, Candy. Candy bizde, Candy emes, anaw bizde top 3-ke shekem alıp keldi. Space bitese. Top 3-te qızlarımız, Nilo, Aura, Candy sáne. Top 4-te Murat Esport, bes kill. Top 4-te KF Official. KF Official. Besinshi orında úsh kill. Tiger Kingdom bes kill. Top 6-da Respect bes kill. Top 7-de Predatorlar bir kill. Star. Tak. Segiz kill. Top 9, NC Sport bir kill. Top 10-da Vision nol. Top 11-de, top 12-de KSG klan jigitleri. Tórt kill, top 12-de, oh my god, deydi. Top 13-te tórt kill. PSS top 14-te nol kill. Respect bir kill. Ekinshi komandası top 15-te. Kings Power altı kill, top 16. BK jigitleri eki kill, top 17-te. Birinshi orın Deadly Squadis. Ekinshi orın тоже Deadly Squadis Academy. Deadly Squadis top 1-de. 10 kill, top 1. 20 plyus ta. Egoist eń kóp kill alǵan igrok, Novat eń jaqsı igrok, Deadly Squadis igrok, Muxit eń aqırı kill komanda ushın eń kerekli bolǵan toptı alıp berdi. Tak. Так, Jiger, keyingi match уже baslawımız kerekpiz. Tórtinshi match. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my clique is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm in front of this. Iron in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Cover the map and still ain't nowhere you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm running this. Iron in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk. I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways. I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never let a new night to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo. Steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. I'm full of stage, trying to find my pain. My system coming out of that rain. My fate really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. O, bizde ekinshi karta oynamadıq, заебал, бля. O, bizler, mine, ekinshi karta Miramar oynamadıq, qarań yaqshılap. Tak, bizde jetedi mınaw. Fire. Explorer. Vision. RK. TS. Tak. O, qızlarımız. Berseysh. Mına jerde something bar. 2x pa, ne istep júr? Tak, barlıǵı bir jerge tústi. Júdá jaqsı. Vision. Fire. Rusa. Nok. Ájep. Red Squad Akademiya, GS Powerge qarsı, al Vision Sport bolsa qızlarımızǵa qarsı, al odan bólek jáne de Qazaqstan jigitleri. Kim anaw? RK Aynazar. Nukus, LK. Aha, Neo. Predatorlar. Ya, Predator igrokı bar. Neo igrok. RK Always quramında. Al Qazaqstan jigitleri. Aynazar. Aha. Tak, musılman. Almaytın sıyaqlı. Mınaw jáne de mına jaqta júrisleri bar. Vision. Tek usı eki jerge túsken be jigitlerimiz? A, mına jaqta. PSS hám de World Sport. Tak. O, qızlarımız. Eba, qızlar. Vision da berdi. Elo, Kandi, Aura. Tokio. Ol da jaman. Tez bar. Alright, let's go this. Jahan. Jahan, salawma áleykum bolsın, guys. Qaraqalpaq. Rasulbek. Bizde просто bir adam qız erteń jumısqa barıwım kerek dep, dado shıǵıp ketti da, bolǵanı bir adam bolmaǵanǵa qız bizlerdi hám shıǵarıp jiberdi da. Бля, sikip turıplar, ey, kót ashıp, ashıp qızısı, нахуй надо, óz-ózlerimiz ǵoy, anası keyin. Бля. Fuck. Yes, bar. Knock. Ha, Rasulbek. И Jahan. Bul jańa ǵana ekinshi orın aldı. Jeke, men basımdı qatırmań, короче, men sizlerge ayttım, oyında minimum eki tek bolıw kerek. Bir shártti orınlamay, бля, maǵanasız. Так, qızlarda tórt kill. Дух bar, но, блядь, Kingsburgqa qarsı. Так. Так. Úsh kill. Связан. No. Минус спорт минус, что ли? Еба. Fire. Ele júris baslamadı. Tak, beske al. Yarasaysh. Ne bar? Sol. Bes kill. Mına qızlar da qaytıp turǵan joq. Qızlar yaman qıynap atırıptı onı. Молодец, tán berdim. Saniya, aura. Bes kill. Tak. PSS. Kazak. Короче. Son. Aura. Aura bir ózi. E, atıs bolıw kerek negizi. Qızıqsın. Qazaqstan, Sarım, Zora. Ne jazamız? Qazeke. Super. Ne zatlar? Berdaq. Berdaq. Jeti kill házir. Jaqsı. Молодец. Crazy. Deadly Squads. Úsh komanda. Deadly Squads jáne top ekide. Ol eki komandası da Qazaqstan. Qazeke. Úsh komanda. Crazy Egoist, Muxit. Oǵan komandalar qayda? Ańsar. Ne za? No, Zoro, ne Saks. Tak. Egoist. Aha, killlar. Bes kill jetkize aldı. O, ne, Qazaqstan. Ha. Nezaks. Aqırǵı игрок. Qazekeńlerden. Jaqsı. Júriz. Knock. Eba, молодец. S12 qaldı. Jaqsı. O, az ǵana qaldı. Fleshka alsańız ketedi. От души, от души, яза. Но, mende задержка bar ǵoy. Raziaton, Raziaton turǵızıwda. Oho! Чё за, ey, barajaq. Oy, minus. Segiz kill, 11 kill. Kambek pa? Altınshı komanda. Tak, birge úsh. Sodan qayaqqa atıp atır bular? Jańa ǵoy shıqqan kóshege bulardıń. Bar. Murat Esport altı kill, top bir. Usı qanday shıqtı ǵoy? Crosha Speed, Crosha Speed. Crosha Speed, Emre Speed, Seza Qaraqalpaq. No, Murat Esport. Top bir, altı kill. Asaran Falcon, Ezars, Kazeken Falcon, Zart. 11 kill. Top eki. Kazekenler. Diadle Squadis jigitleri. Muxit, Frazi, Aton, EKS, bes kill. Top úsh. Son, Ajel, Versace, Berdaq, jeti kill. Top tórt. Fire Ladies, Nilu, Sani, Candy Aura. Ózine tán Slow Whale, bes kill, top bes. Jahan, Qaraqalpaq, Rasulbek, Navati, bir kill, top altı. Takiya, Qazanbas, Usa, nol, top jeti. Top segiz, PSS, nol. Neoglan jigitleri, úsh kill, top toǵızda. Vision, nol kill, top 10da. R Always, nol kill, top 11de. Tak. Keyingi match уже baslamamız kerek. Nezax eń kóp kill alǵan igrok, segiz kill. Berdaq eń jaqsı igrok. Emre Speed aqırı kill tawıp, komanda ushın top dep alıp berdi. Basıwımız kerek, короче. Keyingi match. Biz. Красавчик qoy, Erkosh Sardar. Но. Зря. Так. Xetash, Timmi, Zangetsu, Eskada 2 deydi. Sorap atqanlar ushın. Bizde 10 komanda, 16 игрок. Zero. Сейчас Predatorlar. Respekt, respekt. Пока. РК, КФ. Так. Старк. Ol kóp sonsha. Baha, Qazaqstanǵa jigitler hám de Deadly Squads Akademiya. Aza, nok. Ya, official da bar bul jerde. Пока, Manas. Так. Smoker. Baha, Baha, молодец. Major. Star. Jazıp bersem jege. Házir fayt bolǵan. O, major. Jaqsı. Yaqshı. Ushira. Qashıwda. Piti menen qosıp kiyatır, qashıp ketken. Oy. Ya, official. Men az. Aha, biz jáne de kóriwimiz kerek. Bul jerde Tactical Academy hám de BK jigitleri, Respect, eki klan da bar. Predator. ERK. TXT, TXT. Tak, bul jaqta Qazaqstan. Tak. Yoq. Kelmey qoy, ol keldi. Tak. Respect. Tak, Respect. Predator. Tak, TXT, RK. Tak, Zeke, Zekeri basım boldı. Oho. Nice. Minus. Basalım. Zeke, Zekeri, Zekeri. Tórt kill. Ańsar. Etaj. Predator. Dayın. Qızeke. Qarap beriw, ya. Tak. Sezdi. Ya, bilgen joq, ya. Bildi me? Assalawma áleykum. Ya. Qazeke. Aha. Ya. Jaqsı. Minus. Oy, RK. Respekt. Tanketrash. Oy, Tanketrash oynayjaqtım ǵoy, короче. Tiyme. Rangetso, Eskanor. Eń ishinde oyın qaldırsa hám. Neyse, otıra ótken. Bratan. Yarko júrip qarasa. Oy, ańsat emes. Yarkonıń stili вообще basqasha jeri. O! Kartalda nátiyje bar. Oy, jáne de júris. Esko. Shuqqa jáne de respekt berip bir. Ekinshi komandası. Legenda. Jako. Minus. Da, kill joq. Что там? Ketti. Shoxa, respekt. Shuqqa, Erqosh, красава. Jaman ketti Qazaqstan. Tak, tórt komanda. Tórt komanda igroklardan trio. A, mınalar. Eń aqırǵı. Yaq. Átteń. Aptechkası bar, urıw kerek, jasap bolsa. Красава. Да. Ну. Так, Erkosh. Respekt ushın gúresedi. Respekt, respekt, respekt. Ya, Sonik, a? Bola. Qazaqstan топ-1. Так, ańsarım, Nezos, Qazekeń, Zora. 14 kill, top 1. Shuka, Erkosh, Sardar, Hasıl, Respekt, 2 kill, top 2. Snetso, Timi, Eskanor, Bomblevi, Taqıyatash top 3-te, 0 kill, Respekt, 5 kill, 3 kill, top 4-te, Yarko Alves, 0 kill, top 5-te. Predator, 0 kill, Rakuza, Красивый Айс, 1 kill, top 7-te, Veno, Shah, Itian, Smoker, 6 kill, top 8-de, Ajar, Madness, Luffy, Bushido, 3 kill, top 9-da. David Scott, 0 kill, top 10-da. Sarım, Nezos, Qazekeń, Zord. 14 kill, top 1. Qazekeń eń kóp kill igrok, Afino eń jaqsı igrok, Nezos eń aqırǵı kill, Komatashın top alıp bergen igrok. Так, уже baslap salsa. Al erteń kóriskenshe.